Teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a, nyi g'a chaˬ g'a leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ gu cawˇ tehˬ tehˬ ve htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a hpuˇ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve miˬguiˬ a laˬ awˇ ngaˇ naˍ liꞈ ceh caꞈ puˍ chi k'oˆ kaꞈ gaˬ hpehꞈ ve, maꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˉ chehˇ ve chi g'a kaˇ ve awˬ teˇ shiˉ hk'e kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve leh, chaw suhˍ ve maˇ k'oˆ, luˬ ve sheˍ ve g'aˇ hteꞈ luˬ a paˆ ceh hkui leh, newspaper maˇ k'oˆ, hk'a awˬ lawn liꞈ sha taˇ g'aw nyi maˇ k'oˆ, awˬ lawn g'aˇ hteꞈ maˇ daꞈ ve g'a kaˇ chehˇ ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi chaw naˬ maˇ ve, chaw suh maˇ ve, luˬ ve sheˍ ve g'aˇ hteꞈ maˇ ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awˇ jeˬ teˇ taw cawˬ ve miˬguiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ leh awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ lehˬ, chi k'oˆ k'o le, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ leh chi k'o Palestine awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Gaza k'oˆ ve chaw ti chehˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ chehˇ ve leh, awˬ na lo chehˇ ve chaw moˍ kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ chehˇ ve chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te leh maꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ caˇ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui a shuˍ le, laˍ zaˍ vaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, maꞈ te ve hk'aˬ htaꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve g'aˇ hteꞈ hk'e te chehˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Leuˉ leh chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve hk'aw lo a shu teˇ moˍ le bawˆ ve chi teˇ g'uiˬ leh bawˆ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh chi hk'e te maꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a shiˍ cawˇ tehˬ tehˬ ve mehˍ. Hk'e maˇ heˆ k'o chaw pawˆ paˇ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na maˇ k'oˆ le, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ ha chi teˇ maˬ nyi k'o chi beuꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve awˬ na lo cawˬ ve miˬguiˬ Lebanon leh Syria coˇ k'oˍ lo tawˆ la ve chaw awˬ moˍ taˆ taˆ cawˬ ve maꞈ bawˆ gaˇ ve maꞈ te ve teˇ moˍ le, Hezbollah k'oˆ ve leh chaw chi teˇ moˍ kaꞈ Iran gaˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve le. Hk'e te maꞈ te tcuh ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ tcuh chehˇ ve leh awˬ hawˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ ehˉ cawˬ ve Palestine k'oˆ ve aˉ nyi k'oˆ k'ai peuˬ chaw chi teˇ g'uiˬ a shuˍ le. Leh chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve maꞈ g'aˇ hteꞈ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh yaꞈ leh yawˇ miˬguiˬ k'awꞈ g'a tuˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui uˉ peunˍ ve miˬguiˬ aꞈ, oˇ teˇ moˍ lehˬ Hamas k'oˆ ve chaw chi teˇ g'uiˬ maꞈ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ leh le, maꞈ bawˆ suh kaꞈ suh maˇ heˆ k'o caꞈ puˍ ciˇ leh a miˍ naˆ shiˍ hk'e te pfuhˇ leh kaꞈ oˇ chaw moˍ lonˉ hk'aw g'aˇ hteꞈ suh tuˬ hk'e te g'a ve chaw teˇ moˍ, maꞈ yaˇ teˇ moˍ Hamas maˇ k'oˆ Hezbollah chi hk'a shuˍ shuˍ ve leh yawˇ chi teˇ maˬ lehˬ Muslim yoˬ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve a shuˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le leh yawˇ miˬguiˬ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e te shuˍ shaꞈ le. Awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi chehˇ a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ponˬ laˬ ve awˇ hinˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve aˉ nyi tawˇ hkawˇ yaw yaꞈ ve mehˍ. Chi yaꞈ ciˉ gu laˇ sheˍ yaꞈ nyi. Awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'aw lo g'aw ve chi hk'e te shawˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ chi hk'e te shawˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo chehˇ tuˬ k'oˆ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve. Aˍbraˍhanˍ chehˇ ve a k'aw lawˉ miˬguiˬ lehˬ Ur k'oˆ ve chaw kaꞈ yoˬ. Oˇ Baˍbuˍlonˍ hawˉ teˇ taw chehˇ ve le, chi beuꞈ k'o Iraq, Iran hawˉ teˇ taw chehˇ ve. Kuˬ leh chaw kaˬ lo chehˇ tcuh ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve leh ka tiꞈ piˇ a ve Hkaˍnanˍ miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ oˇ kaˬ lo yoˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ 2000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ BC, aˉ nyi 4000 hk'awꞈ k'oˆ ve BC maˇ heˆ, 2000 hk'awꞈ mehˍ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ 1000 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ miˬguiˬ oˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Gaˍsaꞈ laˇ k'o jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ yaˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ uˉ peunˍ ve lehˬ 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ leh hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ maˇ k'oˆ le laiˉ g'aˇ yawˇ hui hkawˇ hkanˇ tawˆ la leh miˬguiˬ hk'a dehꞈ g'a uˉ peunˍ ve nyi sha hk'awꞈ k'e. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a na yuˬ leh nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve 722 hk'awꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ, Aˍsuˍriˍaˍ mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ uiˍ ve yawˇ htaꞈ awˬ na teˇ taw ve yuˬ k'ai leh awˬ ceˬ te k'ai ve. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ k'o nyi taꞈ sheˍ le, 586 hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ k'awꞈ na yuˬ yawˇ kaꞈ chi pa taw G'uiˬsha awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇmiˬ lonˉ yehˇ leh yawˇ htaꞈ hk'e te jawꞈ maˍ leh hk'e te tcuh ve. 70 hk'awꞈ oˇ Baˍbuˍlonˍ geh awˬ ceˬ te ve. Leh 450 hk'awꞈ hk'e htaˇ, oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw, keuˆ ve chaw laiˉ g'aˇ k'awꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ laˇ viˇ ca k'awꞈ la ve, Eˇsaˍlaˆ Neˍhaˍmiˆ hui teˇ moˍ yoˬ oˇ htaˇ ve hk'aw lo. Leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ ve maˇ heˆ laˇ. 33 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ 70 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ te luˬ ve mehˍ. Chi lehˬ Roˉmaꞈ le kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ lonˉ te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ k'oˆ, chi hk'e te luˬ piˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi chaw kaꞈ chehˇ ve chi chehˇ maˇ hpehꞈ leh, hpaw k'ai ve maˇ jaˇ ve. Hpaw taˆ ve cawˬ Europe hpawˇ chehˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ hinˉ hk'awꞈ awˬ hinˉ hk'awꞈ mehˍ maˇ k'awꞈ la nyi taˍ sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ baˬ ve yawˇ miˬguiˬ k'o chaw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ maˇ chehˇ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chi k'o g'aˇ hteꞈ hpaw k'ai vuiˇ k'ai leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ taw k'o, oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˇ ceuˬ teˇ taw k'o Muslim tawˆ la ve 610 hk'awꞈ htaˇ, Muslim yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ keuˆ la leh yawˇ hui ve nehˉ bon yaˇ hk'e le kaꞈ k'awꞈ pawˆ a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ ti kaꞈ yawˇ hui mawˇ k'awꞈ k'ai te shawˍ leh, chi yoˬ mehˍ awˬ hkuiˉ puiˍ chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve yonˍ hk'aˇ lonˉ leh, Yuˇdaꞈ chaw yonˍ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ hk'aˇ leh Muslim chi Oˇ hk'e te leh awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awˇ ceuˬ teˇ taw chi Muslim chaw teˇ hpehꞈ la peuˬ ve laˬ hk'e te, Roˉmaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o chi Muslim lonˉ uiˍ ve Ottoman k'oˆ ve uiˍ la leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ kanˇ paˆ cawˬ leh hk'e te uˉ peunˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi cawˬ hpawˇ chehˇ k'ai ve maˇ jaˇ ve awˬ hinˉ hk'awꞈ nyi taˍ sheˍ. Leh oˇ hk'e te laˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Le maꞈ lonˉ keuˆ laˇ ve 1900 hk'awꞈ htaˇ maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ miˬguiˬ hk'aw lo oˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh chaw k'awꞈ la ve aˉ nyi k'oˆ k'ai peuˬ. Yeˍraˍmaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ hkawꞈ laˬ g'aˇ bawˆ suhˍ piˇ ve htaꞈ te pehꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ hk'e te hpaw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, 1947 hk'awꞈ htaˇ UN, United Nations leh oˇ England sheh k'ai ve awˬ cawˇ yaˇ hawˉ chehˇ ve hk'aw lo chaw k'awꞈ lo k'awꞈ la tcuh ve leh 1948 hk'awꞈ taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chi uiˍ ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˇ จังหวัด hk'e hui ve le, uiˍ ve k'ai ve k'oˆ k'o le. Leh chi beuꞈ yawˇ chaw aˬ laˬ k'awˇ laˬ shehˆ shehˉ awˇ shehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve chi beuꞈ chehˇ a ve. K'awˇ laˬ shehˆ awˇ shehˉ g'aˇ chi beuꞈ nyi taˍ chi ma tiˉ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˆ e ve le, nyi 21 hk'awꞈ hk'a gaˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ g'a te ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ lawn k'o, caˇ paˍ peh jaˇ. Awˬ pa awˬ keu lo le Muslim g'aˇ hteꞈ hk'e te yawˇ htaꞈ bawˆ ve aˉ nyi awˬ lawn htaꞈ g'aꞈ ca leh na laˇ sheˍ. Chi pa taw yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, 18 hk'awꞈ, 19, 20, 21 hk'awꞈ aˬ laˬ shehˆ hk'awꞈ hk'e yawˇ hui maꞈ g'a te ve, 32 ha pa hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ le, aˬ laˬ shehˆ hk'awꞈ hk'awꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le nyi taˍ sheˍ, aˉ nyi teˇ shiˉ hk'awꞈ nyi htaˇ maꞈ te laˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh maꞈ yaˇ tawˆ la k'o htaˇ, teˇ pawˆ teˇ 24 naˍ riˍ ceh kaꞈ maꞈ yaˇ shehˆ shehˆ g'aˇ shawˍ hpoˆ g'a ve yoˬ teˇ pawˆ teˇ. K'oˆ gaˇ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mawˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le 18 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'o lo maꞈ bawˆ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ, maꞈ caˉ naˆ caˉ htaꞈ yehˇ puiˉ bawˆ puiˉ te puiˉ ve teˇ teˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Leh laˇ g'a k'awꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi sheˍ, aˬ laˬ k'awˇ laˬ k'oˆ leh maꞈ yaˇ iˉ ve leh hkawꞈ suhˍ laˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ heh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ nyi sheˍ, nyi taˍ sheˍ mvuhˇ te le, maꞈ hpawˇ k'oˆ chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hawˉ awˬ jaˇ awˬ paˇ keu ve maꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ bawˆ ve leh ponˬ laˬ ve laˬ zaˍ vaˬ ca nyi g'aˇ hteꞈ bawˆ k'o g'aˇ hteꞈ g'aˇ leh miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'e k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ hkawˇ maˇ heˆ mvuhˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ chi laˬ zaˍ vaˬ g'a chaꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ g'a nyi htaˇ, leh leuˉ ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bvuhꞈ ve cawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ ca chaꞈ nyi k'o, yawˇ maꞈ te ve chi awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ htaˇ lehˬ yawˇ g'aˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve mehˍ. Chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ, nehˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ keuˉ la tuˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o yawˇ g'aˇ tuˬ ve mehˍ, caˇ paˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi taˍ sheˍ, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e cawˇ ve g'a nyi ve teˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o yawˇ maꞈ te ve chi teˇ ceuˬ le chi yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ peuˬ ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ, teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh awˬ shiˍ awˬ shehˍ hpawˇ maꞈ hpawˇ g'aˇ ve laˇ. Hk'e leh k'o yawˇ hui yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e le yaꞈ nyi awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh na geh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ, maꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ pa haˉ cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ g'a chehˇ ve leh maꞈ te ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ leh g'aˇ k'ai tuˬ ve mehˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi kehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'e k'o yawˇ hui meh yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ chaw k'awˇ laˬ g'a hpaˆ ve chi beuꞈ meh Hkriꞈ yaˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le. Chi htaꞈ ca nyi k'o chi beuꞈ g'a kaˇ ve awˬ teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o bon yaˇ k'oˆ k'o 2% ceh cawˬ ve ceˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ hk'aw lo. 2% chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ shawˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ tehꞈ k'o 1% ceh cawˬ ve k'oˆ ve chaw k'awˇ laˬ g'a hpaˆ ve nawˬ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve 81% ceh Yuˇdaꞈ chaw leh a laˬ 20% ceh awˬ kaˍ awˬ nu chaw leh yonˍ hk'aˇ ca shawˍ a laˇ k'o chi beuꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui bon yaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ keuˉ a ve lehˬ 1% ceh cawˬ ve k'oˆ ve. Oˇ k'o a laˬ 10000 g'aˇ hk'e ceh naˍ maˇ heˆ k'o k'awꞈ nyi le teˇ shehˆ g'aˇ hk'e ceh laˇ cawˬ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o nyi laˇ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh oˇ hk'e ceh hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi a taˍ sheˍ, yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh leh miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o hk'aˬ htaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ ve, maˇ heˆ leh k'o yawˇ meh maꞈ ceh bawˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ ceh g'a uˉ peunˍ tuˬ laˇ. Hk'e k'o yonˍ hpawˇ co hpawˇ awˬ hk'aˇ te leh ponˬ tuˬ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le g'a na g'a cawˇ ve co ha hpawˇ lo yonˍ hpawˇ k'oˆ leh k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh chi beuꞈ hk'aw kaꞈ maˇ heˆ k'o hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ zaˍ vaꞈ k'awꞈ caˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a hiˆ g'a yuˬ cawˇ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yaꞈ nyi meh yonˍ hk'aˇ co ha hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aw kaˬ lo chehˇ a le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ a le, maˇ heˆ k'o teˇ hkawˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi caˉ daꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le awˬ lawn chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve chi awˬ lawn g'a na g'a ve meh. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve chi kaꞈ g'a tehˆ g'a mawˬ g'a leh awˬ lawn chi g'a na g'a cawˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ ceh k'o a leh chi hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ lawn chi hk'a biˇ na g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˇ caˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve leh, maˍ paˍ sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ le awˬ lawn chi caˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve yawˇ awˬ lawn maˍ ve chi ngaˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le yawˇ chehˇ ve hk'aw htaˇ le htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a tuˬ, chi beuꞈ laˇ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, maˇ heˆ k'o laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ laˇ lehˬ, leuˉ ve k'o htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ meh hk'aˬ hk'e le, maꞈ te leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve te piˇ ve laˇ yawˇ hui aꞈ. Maˇ heˆ leh k'o awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aˇ cawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a piˇ laˬ laˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Bon yaˇ awˬ hk'aw lo ca na nyi k'o awˬ lawn chi na maˇ g'a ve maˇ jaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le maˍ paˍ sheh k'ai paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ shuˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve maˍ ve awˬ lawn cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi maˍ ve chi teˇ pawˆ teˇ ceuˬ sehˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngeh chaw nyi ve hk'aw lo nyi awˬ hk'aˇ lonˉ hpaw ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 90, 11, 3 maˬ chi teˇ maˬ nyi awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ lonˉ yaꞈ nyi shehˆ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh gu a ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ aꞈ nyi laˇ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ k'o a shu bvuhꞈ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve hk'aw lo ka naˉ uiˍ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo chi yonˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve, oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ tuˬ awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ 12 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve shehˆ hk'aˇ lonˉ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ hk'aˇ lonˉ chi pehˍ ve hk'aw lo ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ, chi beuꞈ awˬ yanˇ leh laˬ tuˬ awˬ yanˇ shehˆ hk'aˇ hk'e te pehˍ le. Oˇ ve aꞈ nyi ve k'o ka naˉ uiˍ 9 awˬ hk'aw lo ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ te piˇ ve le, ponˬ tuˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh G'uiˬsha ponˬ tuˬ dawˇ hk'aˇ oˇ ve hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te leh na g'a leh teꞈ chehˇ ve le, te chehˇ ve awˬ hk'aˇ nyi tuˬ ka naˉ uiˍ 10 awˬ hk'aw lo leh ka naˉ uiˍ 11 awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chi aꞈ nyi k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh Roˉmaꞈ 9 te leh 11 hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi a taˍ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chaw ceuˬ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ nyi k'o, chi shehˆ ceuˬ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ nyi a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui g'aw nyi k'oˆ leh, awˬ hiˉ hk'awꞈ ponˬ taˉ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ nyiˇ hk'awꞈ leh chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve awˬ hiˉ hk'awꞈ ponˬ laˬ htaˇ, G'uiˬsha chaw ceuˬ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve meh. Leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ chi hk'a dawˇ k'a htoꞈ ma le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh ve, yawˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ tcuh ve, yawˇ ve chaw ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a taˍ chaw ceuˬ teˇ maˬ yawˇ leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ g'a mawˬ ve Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 9 ka naˉ 1 leh 5 hk'aw lo k'oˆ a ve. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo nyi taˍ sheˍ. G'uiˬsha leuˆ ve ceh mehˆ ka tiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ a ve meh. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha, nawˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ leh ka tiꞈ piˇ ve chi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha sheh k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ piˇ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve chi ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ meh. Leh k'awꞈ g'a mawˬ ve chi, G'uiˬsha chi hk'e te ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw puiˉ leh cheuˬ leh shu aꞈ kehˉ daꞈ leh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve yawˇ kanˇ paˆ yawˇ a hkaw aˬ hk'a peu-eˬ yehˇ ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve meh. Chi hk'a dehꞈ g'a nyi g'a ve teˇ hpaˍ aˉ nyi k'oˆ k'ai ve yaꞈ nyi k'awꞈ nyi laˇ sheˍ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ taˍ ve. Maˇ heˆ leh chi beuꞈ k'awꞈ ca g'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve k'o, a laˬ nyi awˇ hiˉ hk'awꞈ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve chi Aˍbraˍhanˍ a hk'aw lawˉ taˍ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha sheh k'ai ve tehꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi laiˉ g'aˇ dawˇ ve G'uiˬsha sheh k'ai k'o teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi liˇ k'o shawˉ biˇ la ve dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ awˬ yanˇ hk'aˬ mawˇ naˍ kaꞈ maˇ sheˍ chi beuꞈ ponˬ laˬ ve a laˬ awˬ hinˉ hk'awꞈ gaˬ ve G'uiˬsha chaw ceuˬ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hinˉ awˬ ha chi maˇ mehˉ k'ai yaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha miˬguiˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ leuˆ piˇ leh chehˇ tcuh ve, yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ la leh maˇ tcuh lawˬ piˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi oˇ hk'e te ve hk'aw lo nyi a sheˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ ponˬ taˉ ve laˍ zaˍ vaˬ awˬ hinˉ hk'awꞈ ve ca nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ shoꞈ shaꞈ ve laiˉ ceuˬ chaw kaꞈ mehˍ lawꞈ lawꞈ ve mehˍ, shu tcuhˍ yaˍ ve kaꞈ pehˍ jaˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpaw ve maꞈ kaꞈ keuˆ maˇ jaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpfuhˇ chehˇ ve, maˇ heˆ k'ai cawˇ tehꞈ tehꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ huˉ yeˬ chehˇ ve g'a mawˬ k'o, chi lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha yawˇ leuˆ leh yawˇ veh taˍ leh yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'a dehꞈ k'oˆ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chi dawˇ law kuiˬ shehˆ maˍ lonˉ awˬ hk'aˇ ceuˬ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve chaw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha leuˆ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yawˇ hui htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha leuˆ a ve mehˍ. Chi G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ, nehˉ dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve teˇ hpaˍ le, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ ve. Leh leuˆ ve k'oˆ a laˇ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve Liꞈ hpu awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo. Leh yaꞈ nyi ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, veh taˍ ve maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ yanˇ chi hk'aw hk'aw le laiˉ hk'awꞈ awˬ hinˉ hk'awꞈ hk'e te ponˬ laˬ ve mehˆ chi beuꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve chi mehˉ k'ai pehˆ k'ai laˇ? Maˇ mehˉ k'ai, maˇ pehˆ k'ai mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ k'o, yawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ ve chi htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi dawˇ nyi ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ceh maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve ca nyi k'o, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve hk'aˇ suh chehˇ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chi dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Leuˉ ve k'o nyi laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi yawˇ chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve hk'a biˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hto maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo. Leuˉ ve k'o Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˆ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn htaˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a yawˇ leh k'o, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ leuˆ yuˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha a k'aw lawˉ leuˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a k'aw lawˉ leuˆ yuˬ laˇ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ lawn lonˉ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ nyi k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ htaˇ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve mehˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw chaw ceuˬ chi teˇ maˬ nyi a taꞈ leh chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw, chi maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw, na nyi hkawˇ cawˬ ve hk'e k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve hk'e chi beuꞈ yawˇ hui meh leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve chi htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a-oˬ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ g'a nyi ve k'o le, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o G'uiˬsha a k'aw lawˉ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ leuˆ yuˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui g'a-oˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ nyi laˇ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve mehˍ yawˇ hui. Maˇ heˆ k'o Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve. Maˇ heˆ k'o ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ kanˉ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a kaꞈ shuˍ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ na g'a ve teˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˉ hk'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, chiˇ baˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ le maˇ yonˍ chehˇ ve teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve Roˉmaꞈ 10 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ a ve chi htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e le, yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la ve tehꞈ G'uiˬsha hk'e shawˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te maˇ heˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ g'a ve oˇ htaꞈ vawˆ leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ g'aꞈ ca chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ, Hkriꞈ maˇ k'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ yawˇ hui yaꞈ nyi maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Roˉmaꞈ 10 awˬ hk'aw lo 2 k'o, leh ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha yehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ lehˬ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve, tcuh kaˍ paˍ feu piˇ ve, tcuh kaˍ paˍ tawˇ yaw piˇ ve yawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, g'a kaˇ kaꞈ yawˇ maˇ na, g'a kaˇ kaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ k'o yawˇ shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ yawˇ chiˇ baˬ ve hk'a biˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve g'a mawˬ ve mehˍ. Leh yawˇ leuˆ yuˬ ve chi, awˬ bon awˬ shinˉ ha lehˬ bon hkawˇ ve maˇ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh yawˇ ji hk'e te ve. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw nyi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, ha lehˬ bon hkawˇ chi iˉ Yuˇdaꞈ chaw chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw, beuꞈ shaˉ naˆ chaw geh k'ai ve nyiˉ hk'awꞈ peuˬ ve yaꞈ chi beuꞈ ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ g'a ve chi beuꞈ k'o Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, Yeˍsuˆ k'oˆ k'ai ve le, chi beuꞈ k'awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve 1% ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le teˇ hpaˍ le. Nyi a taˍ sheˍ. Yawˇ hui chaw chi ma ve k'awˇ laˬ hpaˆ kaꞈ chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ 1% hk'e cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu yoˬ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh maˇ oˬ ve Yuˇdaꞈ chaw yoˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a tiˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yehˇ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu yoˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Aˉ nyi teˇ nyi oˇ chaw yawˇ hui concert te k'o, oˇ Gaza awˬ paˇ lo yawˇ hui chaw bawˆ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ lonˉ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ lonˉ kaꞈ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve shaˉ hoꞈ naˍ maˇ shiˍ, k'awꞈ kaꞈ ve shaˉ hoꞈ naˍ maˇ shiˍ, chi hui naˆ ve chi mawˇ kaꞈ lo tehꞈ mawˬ le. K'oˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laiˉ g'aˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ chehˇ ve chi beuꞈ, g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai mehˉ k'ai ve leh G'uiˬsha caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ca na nyi k'o nyi a tcuh hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ hui meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shuˍ le k'oˆ na yawˇ k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui bon yaˇ teˇ moˍ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh leh nawˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ piˇ leh oˇ hk'e te ve awˬ moˍ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ yonˍ ve maˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ g'a nyi k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ka naˉ uiˍ 9 ka naˉ 2 k'oˆ ve, Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo haw chiˉ cawˬ chehˇ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ a ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ awˬ to Hkriꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ kaꞈ le maˇ heˆ k'o hkui ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ gaˇ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o, chi beuꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ nyi ma maˇ hpaw sheˍ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. Leh ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ 1 k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ leh, yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ te chehˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve tawˍ ve teˇ hpawˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te ve chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ suh maˇ laˬ. Chi pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ ve cawˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui yawˇ hui chehˇ kuiˬ yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw la kuiˉ la ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chaw ceuˬ chi yawˇ paw la kuiˉ la kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ ve g'a mawˬ ve nyiˇ hk'awꞈ paw la ve yaˇ hk'aw lo tehꞈ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh co laꞈ ka hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ htaꞈ suh piˇ ve yawˇ chaw ceuˬ teˇ moˍ. Chi pa taw hteˇ caꞈ k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw chi chi beuꞈ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ chi, htaiˍ hk'awꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve sheˍ ve mehˍ k'oˆ gaˇ k'o, teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ 2000 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ la g'a mawˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ponˬ gaˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ gaˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ chi a shuˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve leh yawˇ htaꞈ yonˍ k'o venˇbaˆ hpehˇ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ 9 hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'aw hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw yonˍ leh chi hk'e hkanˍ yuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Chi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a kaˇ leh g'a shiˍ peuˬ ve 2000 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve mehˍ. Leh G'uiˬsha yehˇ ve hk'aˬ hk'e le, chi hk'e te ve hk'e yawˇ tcuh kaˍ paˍ kaꞈ yehˇ ve hk'aw lo nyi a tcuh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi hk'aˬ hk'e le. Tcuh piˇ ve leh k'ai tcuh ve chaw cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha tcuh leh yawˇ htaꞈ laˬ maˇ heˆ laˇ. Maˍ k'o g'a kaˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ maˍ peuˬ leh kaˇ k'o yonˍ ve k'oˆ ve, nyi a tcuh yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaˇ kaꞈ maˇ yonˍ. Oˇ hk'e te chehˇ ve 2000 hk'awꞈ ponˬ la awˬ yanˇ mehˍ. Yonˍ k'o ponˬ ve leh leuˉ leh awˬ hawˉ lehˬ yawˇ maˇ cawˬ taˍ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ hk'aˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ tcuh k'ai piˇ k'o, a shu maˍ paˍ cawˬ le. K'ai paˍ maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ maˍ k'o g'a kaˇ ve maˇ cawˬ. Maˇ kaˇ k'o hk'aˬ hk'e te yonˍ le. Maˇ yonˍ k'o hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a le. Chi dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te hk'aˇ leh bon hkawˇ maˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ a ca nyi k'o, yawˇ lehˬ g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma heh jaˇ leh maˇ hpaw sheˍ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ bon hkawˇ chi g'a kaˇ maˇ k'oˆ, g'a yonˍ cawˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hpehꞈ leh a shaꞈ yawˇ tiˉ mehˍ leh yawˇ awˬ meh mehˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ piˇ g'a ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ kaˍ awˬ nu ca te ca va, ca yonˍ leh ca te leh g'aꞈ yuˬ leh ponˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ chi teˇ maˬ tiˉ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ peuˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi pa taw ngaˬ piˇ laˇ ve hk'e nawˬ hui tawˆ k'ai leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ k'oˆ ve chi. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ yawˇ hui maˇ g'a sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a kaˇ chehˇ ve yaꞈ nyi, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ mehˍ leh ngaˬ te ve yaw ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'a sheh k'ai tcuh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve. Laiˉ g'aˇ mawꞈ k'aw ceh yonˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ leh nyi ma G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ maˇ te tcuh ve chi G'uiˬsha maˇ shiˍ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw g'a te ve chi Jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tcuh leh g'a sheh k'ai tcuh ve, leh yawˇ htaꞈ yonˍ nyi ma hk'aw kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh a shaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve hk'aw lo chi teˇ maˬ te ve lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ laˇ. Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ sheˍ, maˇ te sheˍ chi beuꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ le Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve, ponˬ taˍ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve leh kuˬ yuˬ ve awˬ hiˉ hk'awꞈ gaˬ chi beuꞈ ca shawˍ k'o, leh chi beuꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ hiˉ hk'awꞈ gaˬ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ ve hk'aw lo piˇ a ve chi teˇ maˬ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a sheˍ. Chi hk'e k'o nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ ca nyi k'o hk'aˬ htaˆ leh hk'e k'o htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a tuˬ mehˍ. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh ve leh, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ chiˇ baˬ chehˇ sheˍ ve law. Maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve nyi k'o hk'e k'o htaiˍ hk'awꞈ ve chi co hpawˇ hk'aˬ hk'e le maꞈ ceh g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ k'oˆ a htaw a bon cawˬ le ve teˇ hpaˍ. Hpu shi hk'awꞈ maˇ cawˬ, chehˇ sha hk'awꞈ maˇ chehˇ sha kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'o, a htoꞈ ma bon cawˬ le hpu hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ a ve, leh ka tiꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ piˇ a ve nyi htaꞈ leh miˬguiˬ g'aꞈ hk'a dehꞈ piˇ a leh haꞈ shaˉ piˇ a ve chi beuꞈ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ sheˍ ve chaw chi teˇ moˍ meh hk'aˬ htaˆ le htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve, Roˉmaꞈ 11 g'a nyi ve meh. Roˉmaꞈ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha chaw ceuˬ chi htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ meh. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te piˇ tuˬ yoˬ meh, htaiˍ hk'awꞈ ve chi. Yawˇ hk'aˬ ma cuˇ caˇ ve maˇ k'oˆ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'o Liꞈ hpu awˬ ca nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ leh yawˇ kanˇ paˆ yawˇ haꞈ pehnˇ yawˇ bon uiˍ jaˇ ve chi yehˇ ve hk'aw lo, yawˇ hk'awꞈ ma daꞈ ve chi yehˇ ve hk'aw lo, hk'awꞈ ma bon uiˍ ve chi G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ yaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma chiˇ baˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ chiˇ baˬ awˬ k'o G'uiˬsha yawˇ leuˆ oˬ ve meh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ. G'uiˬsha chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve maꞈ g'a hpfuhˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma hpfuhˆ hk'aˬ ma chiˇ baˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ maˍ ve g'a mawˬ chehˇ a. Laˍzaˍvaˍ ca g'aw nyi k'o maˇ jaˇ ve yoˬ meh. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo G'uiˬsha laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ yehˇ leh yawˇ sheh k'ai chehˇ ve, chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi beuꞈ G'uiˬsha kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ k'o ngaˬ hui le, g'uˇ suhˍ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ hk'awꞈ nawˉ, ha lehˬ bon hkawˇ chi ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh gaˬ la ve, leh G'uiˬsha chi hk'e te yehˇ chehˇ ve meh. Ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi yehˇ ve k'o teˇ nyi hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ chi Yuˇdaꞈ chaw geh k'awꞈ k'awꞈ e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ te chehˇ ve, mvuhˇmiˬ hpawˇ sheh k'ai ve kaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ ve kaꞈ te leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve teˇ nyi k'o yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te chehˇ ve, leh G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ka tiꞈ chi piˇ taˍ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co yeˬ chehˇ ve. Ca nyi k'o Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a laˇ sheˍ le. Hk'e te leh ngaˬ na nyi ve G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ laˇ. Roˉmaꞈ 11 ka naˉ 1, maˇ heˆ. Maˇ ca baˬ taˉ mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yaˇ-oˬ ve chaw htaꞈ yawˇ baˬ taˉ ve maˇ heˆ, maˇ chiˇ baˬ. Yuˇdaꞈ chaw hk'awꞈ ma yawˇ htaꞈ tawˍ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, Liꞈ hpu k'oˆ a ve. Hk'e te leh ngaˬ na nyi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, paiˍ htaˇ hk'a gaˬ hkui hteˆ peuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi sheˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yaꞈ ve jiˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ce le, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ htaiˍ hk'awꞈ ve chi beuꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi beuꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ leh teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chi teˇ hpaˍ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ yanˇ biˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ moˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ baˬ taˉ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha te tuˬ yoˬ teˇ nyi k'o, hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ leh k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ mehˍ, neˉ dawˇ hk'aˇ leh haˍ jaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Yawˇ lehˬ neˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chiˇ baˬ ve, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 16, 17 k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw k'aw lawˉ taˍ leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˬ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ tcuh yaˇ ve ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 8 hk'aw lo k'oˆ ve, leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Yuˇdaꞈ, Saˍmaˍriˆ te leh oˇ awˬ tcuhˉ peuˬ tiˉ tawˆ la leh ngaˬ geh gaˬ la ve mehˍ. Chi aꞈ nyi k'o, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Na nyi k'o, hk'aˬ htaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yuˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu k'aw hpeuꞈ maˍ laˇ? Hpeuꞈ maˍ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Leh ngaˬ hui g'a hpeuꞈ cawˇ ve hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve awˬ yanˇ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ fuiˍ taˍ ve chaw taˆ taˆ cawˬ leh chaw chi teˇ moˍ lehˬ, 148000 g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha awˬ yanˇ te ve cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ lehˬ, ca nyi k'o suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve yaˇ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu k'o, yawˇ faˉ taˍ sheˍ ve, maˇ heˆ k'o yawˇ fuiˍ ve chaw 148000 g'aˇ cawˬ ve. Chaw chi teˇ g'uiˬ nyi taˍ le, chaw ceuˬ yawˇ 12 moˍ ve hk'aw teˇ moˍ ve 12000 g'aˇ, 12000 g'aˇ hk'e te leuˆ tawˆ a ve. Leh chaw chi teˇ g'uiˬ mehˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ teˇ nyi k'o G'uiˬsha te tuˬ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, cawˇ daꞈ jaˇ ve Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Chi aꞈ nyi k'o nyi laˇ sheˍ, awˬ yanˇ chi hk'aˬ htaˆ le k'o, ngaˬ hui ca nyi k'o chi beuꞈ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ 1 leh 3 hk'aw ceuˇ caˬ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve. Leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve awˬ hk'aw lo nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ ca chiˇ la ve ca shiˍ la ve hk'awꞈ nawˉ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ hk'aw lo ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuꞈ hkanˍ lonˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yaꞈ shu ve le, hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ 7 awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo yawˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Leh oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ Liꞈ hpu ca nyi k'o nyi a taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ teˇ nyi k'o, leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ ve. Leh teˇ nyi k'o le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ teˇ geh yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ geh g'a hpawnˬ g'a chehˇ leh, mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ suhˉ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Hteˇ ca k'oˆ k'o, chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ nyi a taˍ sheˍ, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma ca tehˆ hpehꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh cawˇ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ laꞈ sheh k'aw cawˬ ve jeꞈ nehˆ hk'a shuˍ-e k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e hpehꞈ ve. G'uiˬsha nyi sheˍ, mvuhꞈ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ hk'aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e yawˇ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ teˇ nyi k'o G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ uiˍ jaˇ. Nyi a shaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi chi beuꞈ chi maꞈ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ chi hk'aˬ htaˆ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, yaꞈ nyi yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve, maꞈ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ shawˍ awˬ shawˍ hpawˇ paw sha jaˇ ve mehˍ, maꞈ kaꞈ g'aˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ shiˍ la tuˬ, yawˇ G'uiˬsha te piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon bon lawˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˍ k'ai k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi g'a cawˇ ve le nyi a sheˍ, maˇ tcuh k'ai piˇ k'o bon maˍ paˍ maˇ cawˬ mehˍ. Bon maˇ maˍ k'o g'a kaˇ ve maˇ cawˬ, g'a kaˇ ve maˇ cawˬ k'o yonˍ ve maˇ cawˬ, yonˍ ve maˇ cawˬ k'o ponˬ ve maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ sheˍ le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ cawˬ shu awˬ pon maˇ k'oˆ le, shu chaw awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ. Leh yaꞈ nyi awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi sheˍ, maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maꞈ te chehˇ ve chi aꞈ nyi ve awˬ moˍ chi k'o Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ nyi k'o htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Hk'a dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha chaw tehꞈ G'uiˬsha hk'e te shawˍ taˍ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ laˇ htaˇ nyi taˍ sheˍ le. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ g'a fuiˍ leh maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Leh awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ te ve chi teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 9, ka naˉ uiˍ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh yawˇ hui chi beuꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ, Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˬ k'o yawˇ htaꞈ hk'a biˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ le le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ nawˇ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw g'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a na leh g'a shiˍ cawˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ meh a shuˍ le. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi k'o Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ nyi leh hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a k'aw lawˉ k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ nyi k'o yawˇ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve kaꞈ, bon uiˍ chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hk'aw lo shu shaˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ hpehꞈ ve, a shu le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chi yawˇ dawˇ law kuiˬ taˆ taˆ cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve chaw, yawˇ awˬ pon, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a te g'a leh yaꞈ nyi cuˇ caˇ veuˬ. Lehˬ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ k'o, nyi ma hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ k'oˆ leh, chaw hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve chi teˇ hkui maˇ k'oˆ le, nyi ma hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve baˇ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ shawˉ hk'aˬ ma hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e laˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a shiˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ leh, yawˇ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ la tuˬ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve, maꞈ hk'aˬ ma cawˬ, hk'aˬ ma shuˍ shaꞈ na gawˬ ve hk'aˬ ma g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve chi teˇ maˬ taˇ lawˬ piˇ chehˇ. Haˆ haˆ dawˇ cheˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, yawˇ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a veuˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ.